See as dem dey demolish fine house. Eh? See, see. See, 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 see as dem dey scatter people house, you know. Gini? Go over there. Lagos State, Lagos State with all this, all this one no good now. Without information, no even inform. Ah, Lagos State. Jesus, Jesus. Eh? Ah. Eh? Ah. Ah. Boy, so Jesus. This is not fair, I swear to God. That's the video. That's the video. Well, I no come video because of. Omo, this one na big world. This one na big world. Ó dàbí pé mo ń lálàá sẹ́, Ọlọ́run. Orí everybody dey pack everywhere. Wow. See as dem dey demolish fine house. Eh? See, see. See, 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 see as dem dey scatter people house. Gini? Please help me share this video, guys. Please share the video, please. Lagos State, Lagos State, all this one no good now. Without information, no even inform. Ah, Lagos State. Jesus, Jesus. Eh? Ah. This is not fair, I swear to God. That's the video. That's the video. I no want video because of. Please share the video, guys, please. sẹ́, Ọlọ́run. Orí everybody ti pack ẹrù. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Well, welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say how things dey go for Nigeria matter dey play. I dey to bring am come on doorstep, make una see how the things dey unfold. Please, make you do me favor, eh? Help me share this video, I beg you. Just share the video. Make we talk small about wetin dey happen right now for Lagos. Una go see that video wey I play for una. Na wetin dey happen right now for Lagos for Etinosa Estate. Na that one for dey happen. And una go still see picture wey I put for up here. 24 years ago and 8 months now of Alex Otti. We dey talk about this issue. We no go too waste time here, but you do me a favor, just help me share the video, please. First, make we deliberate on wetin dey happen right now for Lagos. Alex Otti is not happy about what is going on in Lagos because mostly houses wey dem demolish for those places now, most of them na Igbo people get am. Most of those houses wey una see dem demolish for those places just now, na Igbo people na im get am. One thing wey Lagos State governor dey do wey be say dey vex me, him and Bola Ahmed Tinubu, wetin dem dey do wey dey vex me be say, they go tell you say they bring notice come for you, but this people go dey house, they no go see any notice. Before you come, before you know, I mean to say, they go bring crane, all this tipper wey dey destroy things. They go carry am come, come begin to destroy all these people properties. Like wetin dey happen for when Bola Ahmed Tinubu know say he no fit make Nigeria better, money no even dey the country. People are living hard in that country. Governor no even say make e get that conscience. Oh, the country is hard. Make we try, okay, make things still dey okay. No! Babajide Sanwo-Olu still get the mind. They demolish people property like wetin dey happen. Which kind wickedness be all this one? Alex Otti enter office, begin dey make Abia State dey fine. But Bola Ahmed Tinubu and Babajide Sanwo-Olu, the governor of Lagos State, say no, their own na to dey destroy Igbo people property. Make dem comot for Lagos. Like wetin dey happen? I believe say we don talk all these things before. Huh? Make una settle the differences wey dey ground. Make una, because wetin dey happen so, I don look this thing like normal. I see this thing as hatred, and they dey use politics take dey follow this issue. Because you no go wan tell me now say demolishing people property wey be say you no send anything come give them. Before they just know, they see soldier, they see crane, they see everything just round them. Like, begin dey bring their things down. Na rush they come dey rush. If really they, you know, give them say, okay, see time wey we give una, make una comot. Una believe say these people go dey rush to dey pack things comot for inside their house like this? No, now they no go rush. But because say the government no tell them, they just come from their back, begin dey, oh yeah, make una comot for inside. We wan destroy houses for this area. Like wetin dey happen? No, why Nigeria dey backward? Why Nigeria dey backward? In a civilized country, such thing like this no go happen. Okay, now una dey destroy houses. You fit tell me wetin pass this area? Nothing pass here wey dey destroy so. Nothing pass here. But they just dey wicked the Igbos. They wicked. Una see the reason why Alex Otti dey try wan make sure say Abia State dey okay. Alex Otti, that man is trying so hard to make sure say Abia State dey okay. E fix Abia State to the level wey be say e people go come back home. Because wetin Lagos State governor and Bola Ahmed Tinubu dey do, this is wickedness. I no go call this one say this one na, no, this is pure wickedness. E show. People dey rush to pack things, to arrange things. Oh, me, like, una no even consider the money wey dey take build the house. Those house worth billions, not millions or billions, because if you see the area there now, fine, fine buildings, recent, recent house. Na Lagos State governor just go, just bring am down. Like, wetin you wan gain? Why treating these people this way? Come out publicly, say it out. They will understand. Okay, make we comot. Oya, they go comot. But destroying their properties makes no sense. Destroying their property no make any sense at all. E no make sense. This whole thing got to stop. This whole thing got to stop. Stop destroying these people property, for Christ's sake. Babajide Sanwo-Olu. Na you and Bola Ahmed Tinubu dey do this wickedness. Now una go still stay for fake account, begin dey comment, dey go dey talk say, oh, Alex Otti is not doing anything. Alex Otti is not working. Alex Otti is not. That's why una go pay that girl make e come do damage control. There is no light in Abia State. There is no this thing. When una know say light dey Abia State, that man is working. Now see the difference. Now we see that picture wey I put for up there. 24 years ago and 8 months now. Shey una see the difference? Na one road o. The one wey dey up there, that was before Alex Otti come. Abia State was like this. 24 years ago, the people were living inside this kind of mess in Abia State. The government wey dey no fit do anything. The same APC we're talking about here. These guys are APC who refused to build, to fix things in Abia State. The same APC now we dey talk here so. But when Alex Otti came in, what happened? This man, e no look say APC no build. APC, see am, from one step to another, the man begin dey bulldozer, dey renovate, dey see, dey make things wey the past 24 years government no do. Under 8 months, Alex Otti fix them. Una wey dey come outside come dey attack Alex Otti, the past government wey dey, how many dem fit do? Una no dey ask una sef that question. But una go just come and wan come dey attack Alex Otti. Now, see wetin Babajide Sanwo-Olu now dey do the people for Lagos State. Alex Otti is angry. He's angry, he don't like it. What Babajide Sanwo-Olu is doing. This is not nice. There is a way you will act on this issue. Now this whole thing will be settled. You know, destroying people's money, destroying people's sweat is bad. Babajide Sanwo-Olu, make una go, you know, make una dey look Alex Otti now. Make una dey copy from that man. Babajide Sanwo-Olu, now for your mind, now you feel say na those train wey you dey do. Okay, una dey do train, but people no dey okay. The hardship dey the country. Okay, una don do one or two train, okay, dey carry people from here to, that one na transportation o. But if the fee to enter the train cost, how people wan take get money to enter train? Una dey do all these things, but the people dey suffer for the country. Una no dey think all those ones. Una go still go dey demolish. See, you see, Nigeria na one country wey be say, the government, that they need to go back to school. If they no go school before, they need to learn a lot of things. They need to learn a lot of things, because with wetin we dey see so, these guys lack many things. All these buildings wey be say dem dey demolish so, wey Babajide Sanwo-Olu and the cohort dey demolish so, if na government wey be say dem get sense, dem go sit down think. Dem go sit down think before dem do anything wey be say yes, dem dey do so. Dem go sit down think. But it's just that Nigeria government, dem don think before dem proceed on anything dem want to do. Dem don sit down, dem don think. Dem don, you know, the consequences wey dey follow am later, dem no dey think about those ones. Dem just think about, now let's go and do it, let's destroy it, anything no go happen. That's Nigerian government for you. But the people wey be say yes, e get those things, the pain wey una dey inflict on those people, una no dey think am. Babajide Sanwo-Olu dey make people dey cry for Lagos. Alex Otti dey make people dey happy for Abia State. Now you see the two different. That's to tell you who don good, don good. For your mind, you feel say if Alex Otti now, all those things wey Babajide Sanwo-Olu dey do so, if you wan do am, you no go do am. You go do am, but you go sit down and think say people dey wey be say yes, now as we speak now, people dey, to feed na problem. To feed na problem. Forget say they get all those kind mansion, but to feed, guys, no be small thing, e dey hard. E dey hard. So before you take any action, you need to think about the consequences that goes around with this action you're about to take. But those people don't think about it. See Alex Otti. As I talk about Babajide Sanwo-Olu, I will use Alex Otti take break am down. See Alex Otti. See the road wey dey build. When Babajide Sanwo-Olu go focus on things wey no dey work well for Lagos, e focus on the Igbos. They destroy their estates. They destroy their houses. But Alex Otti, things wey no dey okay, Alex Otti dey build am, dey fix am, make sure say everything dey okay. Now tell me, if they wan rate governors now, say, oh, for under just 8 months, Alex Otti don do the extraordinary, like, say, that man over try. So now all this kind of governors, leaders, now we need for that country called Nigeria. No be people like Babajide Sanwo-Olu, Bola Ahmed Tinubu, wey dey condemn, dey loot, dey steal. We no need all this kind leader for the country. We need leader with conscience, leader wey be say yes, they go love the citizens. Just the way Alex Otti dey do now. Other people dey happy, they dey celebrate this man every time. They dey celebrate the man. How many people go come out now for Lagos now say, oh, they celebrate Babajide Sanwo-Olu, oh, for your work well done? Which work well done? By demolishing people houses, by not listening to people? No. I see one time wey Babajide Sanwo-Olu come out say, okay, what will happen now? We gather some people, we be giving them mama put food. Like, I was, is this one a governor? You want to give people mama put food for people, like, and then I just know say this man, no level, no level. They never plan on how to, you know, people dey suffer for that Lagos. There is no job, nothing. These guys never dey think about those ones, but they continue to dey destroy. Na so they will take dey dey for the Lagos side. Now see the reason why they no allow Gbadebo be the Lagos state governor. Yes. So I spin everything, took everything, just the way they did to Peter Obi. Na so they do that guy for Lagos. But we know say in time, Babajide go soon comot there. They go hear am for body. I say make I bring am come for una, make una know say Babajide Sanwo-Olu destroying the Igbos property, it doesn't make any sense. I'll tell you the truth. It doesn't make any sense. So make una know say the Igbos, they are not your problem in Nigeria. Now, una dey find the trouble. That house wey una go destroy now, the house dey on e own. No be say the house dey comot, or e cause one hold up, or e cause say make water no float, or e bridge anything for the country. No, for the Lagos state there, no. But because of wickedness, una don already get this people for house say na so una go dey treat the Igbos. That's why una dey often dey do wetin una dey do to these people. I believe say for Abia State there, we get some Yorubas there wey be say they dey enjoy Abia State. If they will come out to tell una the truth, for real, some Yorubas dey Abia State wey dey enjoy Abia State. Now they are not crying. They are living well. But una no wan allow the Igbos to live well for Lagos, and that is bad. Alex Otti dey make everybody dey happy for Lagos, for Abia State. So why una no wan make the Igbos make dem still dey happy for Lagos? This attitude is bad. Demolishing their property is uncalled for. Make una stop am. We don discuss about this thing months ago. Una don still start again. Wetin dey happen? Una the jealousy of Alex Otti. Na im dey make una dey do wetin una dey do so. Alex Otti wan come dey feel say, oh, na him good pass, na him dey build things pass, na im make una dey do wetin una dey do so. Leave Alex Otti alone. Make una leave that man. The jealousy. We don see the reason why una comot am for una government WhatsApp group. The man no go fit enter una WhatsApp group again. Make una let am do wetin e dey do, because you guys are too jealous. Una wickedness, una no good and bad. So as e don comot for inside una group so, make e just dey alone, make e dey im own. Because me going with you guys, eh, una no go corrupt am. So I get believe say where e just dey, so make e just dey im own side. As I go wan end this video, but the issue is other leaders in the country, una go learn from Alex Otti. Una get good mind like Alex Otti to fix una state. I'll end this video and come in peace. Please help me to share this video as you do so. God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.